di video kali ini kita bakal main Subway Sup. Kita mulai ya. Oke. Terbang nih. Wih, dapat ini. Wih. Dapat. Terus. Dapat. Wih. Ke atas. Terus terbang lagi. Oke, kita ke atap. Oke, dapat koin. Oke, lagi. Terus kita harus menuju ke C. Oke. Oh, harus ngumpulin huruf. Yep. Oke, kita harus butuh I lagi ya. Tadi kan C. Sekarang I. Jadi C. Oke, kita kesini ke bawah. Oke. Kita ke atas. Dapat 1921. Aduh, teman-teman. Oke, subscribe ya bagi yang belum. Kita tunggu waktunya. Wih, skateboard. Oke, play. Oke. Kita ke atas ya. Loncat. Oke, kita ambil koin-koinnya teman-teman. Halo, kereta maju dari mana? Ini gak ada gerbang juga ya. Oke. Pertama kali aku main itu apa? Main Subway Sup. Maklum ya teman-teman kalau aku ada salah kata, ucapan atau bagaimana tentang konten Subway Sup untuk dipahami. Aduh. Oke, cheat terus ya lagi ya. Jadi kalian tuh harus maklum ya karena aku tuh pertama kali main Subway Sup. Oke, dapat. Wih. Oke. Oh, cheat. Oke. Kita loncat. Oke. Ke atas. Sini. Oke. Kotak. Kita ke sini. Oke. Jadi cepet gak sih? Ya teman-teman, cepet. Aduh, hati-hati ya. Terbang. Wih, terbang. Wih. Terus. Oke. Terus, aduh. Hati-hati. Ini mau dicepetin nih. Oke, kita ke sini, ke pinggirin. Oke. Aku gak akan ketipu sama kereta penipu itu. Oke, teman-teman. Oke. Wih. Oke. Wih, terbang. Oke, terus
Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim. Ke atas. Gak ada magnet ya. Astagfirullah. Udah teman-teman, di video kali ini di sini aja, dan jangan lupa like, comment, subscribe. Thank you.